Halo guys, balik lagi di channel gua Agung Prayoga. Tentunya di video kali ini gua bakal nge-review sama ngetes knalpot DBS KW Purbalingga ini di New Vision tahun 2014. Jadi knalpot ini DBS cuman bikinan Purbalingga. Harganya juga murah, 700 ribuan. Dan gue mau ngetes suaranya kayak gimana dipasang di New Vision tahun 2014. Spek motor ini standar bawaan, nggak ada yang dirubah sama sekali. Penasaran suaranya kayak gimana? Oke, kita langsung tes aja ya. Nah, itu dia suaranya. Lumayan ya buat kalian yang modif pemula. Knalpot ini cocok banget ya. Selain suaranya enak, harganya juga lumayan cukup murah. Oke, mungkin itu aja video dari gua. Semoga video ini bermanfaat buat kalian semua, dan bagi kalian semua yang belum subscribe channel gua, silahkan subscribe, like, comment, and share ke semua sosial media kalian. Oke, terima kasih. Gua Agung Prayoga pamit.